Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó bái? Ekkána córi gom asó? Alhamdulillah, añára duat alhamdulillah. Aijja onorar muúntu ar uggwá gura mikká video loi házir óiyi. Aijjar video mazé sai onorar kessú motivate hísabe diyan ekkán hotá hoiyum. Duniya yíanor mazé tuáñttú mottú hár ekzonottún duniya yíanor mazé kamiyab óibolla buli mone hoó, torki óibolla buli mone hoó. Kintu sis yían fottí uggwá insánor bútore asé. Tákonor baade yó hás gorí beci añárar maincór bútore sis yían beci lot fada de ki, añáttu tó ar ekzonor dóilla lob nái, añí tó ar ekzonor dóilla salak no. Añár dóilla uggwá manúic keéngorí de asé, endilla social media mazé aiyóre nize koumor fuainde faida hásil gorí faide héndilla ham ókkol goríyum. En hoiyóre de sis yíanor mazé guide gorí nize mari boi táke de beci beci asé. Tóile duniyar mazé honó ekkán sis hásil goitté mone hoó de óite gile, kamiyab óibolla mone hoó de óite gile, tuáñttú mottú beci elómdar óibar honó zorurot no, ar beci otoso salak óibar honó zorurot no. Beci salak óile de asé bekar. Bormar 10 klasor Inglicor mazé uggwá unit asé, unit 2, añára foijjí dóttor mazé accíl, ehón tó kitab bodoli félai, ehón nái folla. Zibar nam óilde Too Much Knowledge Make Fool. Ahol zodi beci ói zai de óile, ahole maincóre ki bana féle? Fol bana féle. Mot hotá añárar hotár mazé hoitó saile, ahol beci óile fazala zagói. Etolla beci salak óibar honó zorurot no. Tuáñttú zodi héndilla kamiyab óibolla mone hoó de óite gile, sis yíanore focus gorí ar de asé, sis yíanor ekkán plan banon, yían óilde beci important. Tuáñr bútore asé ze héndilla bála ham ín zodi tuáñttún ar ekzonor hañsé share goitté mone hoó de óite gile, nizor koumor fuainde faida hásil gorí fare de héndilla sis ó de óite gile, tuñí aiyóre héndilla ham ókkol goró social media mazé aiyóre. Hás gorí añárar maincé héndilla aiyóre no goró de ekkán wajá asé. Sis yían óilde kiyán hoilé, beci añárar community r mazé añárar koumor bútore lot fada ze sis yían, honó uggwá maincé aiyóre zodi social media mazé bála ham, nizor koumor fuainde faida hásil gorí faribo de héndilla ham ókkol goríbolla saá de óite gile, añárar maincé beci support gorí zane hondilla hoilé, zen niki héte gorédde ham yíanottún ete give up gorí ar de asé lami aiyóre. Zen niki tar ham yían mumikká no za. Sis yíanor mazé añárar maincé beci support gorí zane. Añárar maincé support yían no goré de ki, ete gorédde ham yíanor mazé tó añárar generation aiyér de nosol ókkole de asé faida hásil gorí faribo bolla, ítare añára beggúne support gorí. En hoiyóre support yían no goré. Ete gorédde sis yíanottú keéngorí ete give up gorí aiyóre. Yíanor mazé beci barik añárar koumor manúic. E sis yíanolla buli de asé, añárar koumor maincé social media mazé aiyóre de asé nizor koumor fuaindilla ham gorí no fare de. Noóile oinno oinno community ókkole só, hoto dhoilla ham ókkol gorér nizor koumor fuaindilla buli aiyóre de asé. Tetella tuáñttú zodi héndilla kamiyab óibolla mone hoó de óite gile, tuáñr bútore asé de sis yían dor yían de asé tuñí félai diyóre, añí gorí de sis yíanor mazé aró maincé fol hobo falla, en hobo falla, uan hobo falla, héndilla dóille tuñí no fariba. Sis ín tuáñr bútottu félai diya fela foribó. Sis ín beggín niyala felaiyóre, añí gorí de sis yían, añáre maincé zendilla hoibo houk goi. Añí gorí de sis yíanottú zodi añár aniwala ókkol, añár koumor fuainde zodi faida hásil gorí fare de óite gile, sis yíanore añí gorí zaiyum. En hoiyóre de asé tuñí lamo. Tóile duniyar mazé, Allar mazé bála ham goríbolla fottí ekzonore toufik no de. Tuáñttún aró, mottún aró hom zane de maincé uddúa endilla social media mazé aiyóre endilla bála ham ókkol gorí, koumor fuainde faida hásil gorí fare de héndilla ham ókkol gorí zara. Toi tuáñttún endilla zodi endilla tuáñr bútore asé sis ín, tuáñr koumor fuaindor hañsé share goitté mone hoó de óite gile, tuñí aiyóre goró, kiyólla yían óilde beci important sis, kiyá duniyar mazé honó uggwá manúic zindigi bór honó táki no faribo. Tuáñr bútore asé de bála ham, ham yían zodi tuñí social media mazé aiyóre sári di zor goijjó de óite gile, sis yíanottú zodi aiyér de nosol íne zodi faida hásil gorí fare de óite gile, tuñí duniyattú wafat ónor baade yó tuáñlla de asé sis yían sodka zariya hísabe tuáñr kiyamot foijjonto zari tákibo. Yían óilde beci important. Te aijjar video zodi onorattú gom lage de óite gile, ar ekzonor hañsé share goitté no fóraiyó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.